คาถาย่นระยะทาง หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม วัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรี Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sahassanetto devindo devarājasiridharo, saṅkhipitvāna taṃ māgaghaṃ khippaṃ sāvadimāgami. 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 Sahassanetto devindo devarājasiridharo, saṅkhipitvāna taṃ māgaghaṃ khippaṃ sāvadimāgami.